Croeso nôl I chi, nawr te, chi'n chwilio am sialens newydd, wel be am ddysgu iaith newydd, neu grefft hyd yn hod. Mae Menter Caerdydd yn cynnig amrywiaeth o gyrsiau ar y funud, a Sara Jones sy'n ymuno gyda'i nawr o'r Menter. Siwr wyt ti? Dwi'n iawn, diolch. Croes ato ni, Iomen Llanelli, braf iawn y dy weld i. Mae'n wir I ddweud, yno, mae yna rybeth I bawb yn fan hyn gyda'r cyrsiau yma sydd â chi. Gobeithio, da ni wedi trio cynnig gymaint amrywiaeth a da ni'n gallu. Mae yna bethau o gyrsiau heini I gyrsiau celfa chrefft, I gwrs clocsio, os da chi dysgu sydd I glocsio. Dwi'n di glocsio yn ysgol? No, dwi wedi clocsio fel yna. Nes I trio am y tro gyntaf yn o siau dwytha. Sio beth? Mae'n anoddach na'n edrych, da. Yn ei chwsy bethau. Wel, na'n David gweithio ar y diwedd. Na, oedd yn lot o hwyl, ond, ie. Ond dwi'n yfynol te bod staff y Menter yn trial y cyrsiau yma mas hefyd? Da ni'n cael, fel rhan o'r Menter, da ni'n cael mynd i'r cyrsiau am ddim, felly mae'n rhaid da. Dwi'n mwynhau, nes I mwynhau yn o siai. Mae'n gyfle I trial beth o'ch newydd yn diwedd. A pryd mae'r cyrsiau'n digwydd? Yn digwydd gyda'r nos ag I bwy yn union I chi'n anelu nawr? Gyda'r nos mae'r Cyrsiau Oedolion yn digwydd. Felly mae'n y gyrsiau heini, mae hynna wedi cychwyn ys bythefnos. A mae hynna I gyd yn llawn yn anffodus. Mae'n y gyrsiau Pilates a bootcamp. Os yna lefelau arbennig, mae angen I rywun fod achos mae'r pethau Pilates yn gallu bod yn anodd yn dyn nhw? Mae'r rhan fwy o gyrsiau I ddechreuwyr, felly. Ond os da chi'n mynd rhy siŵr, allwch chi jyst ffonio'r Menter a gofyn. Ond mae'r mwyafrif o gyrsiau I ddechreuwyr, felly... A gyda'r cwrsiau ymarfer corff yn fyna, mae yna rai ar gyfer oedrannau yn benodol yn dos? Mae yna un cwrs yn arbennig I bobl dros 55, felly os da chi... Mae hwnna'n yn ystod y dydd, felly os da chi'n... Ydy hwnna'n rhywbeth newydd lenni? Na, oedd hwnna llynedd hefyd, ond mae'n rhywbeth reit boblogaidd. Mae lot o bobl yn licio gwneud o, felly. Ydy, achos ni'n edrych ar y wein gynharach yn sôn bod ar ôl I rywun ymddeuol, mae rhywun yn ceisio yn falle'n cael cyfle I drio rhywbeth. A mae tro cyntaf, falle rhywbeth o'n nhw wedi gobeithio wneud yn ni... Hyn o goffi mae rhywun yn gallu yfed. A gwylio pranda, wrth gwrs. Ond ie, mae'n braf cael cyfle, fel ti'n sôn, hwnna'n ystod y dydd, felly mae hwnna'n codi cael nhw mas o'r tŷ hefyd. Ond mae gen I gyrsiau yn ystod y nos hefyd. Nath cyrsiau ysgol Plas Mawr, rhaid ni'n cynnal yn ysgol Plas Mawr gychwyn os fercher dwytha. Felly yna 5 cwrs o fanna, cwrs Sbeineg, sy'n boblogaidd, mae'n wedi bod yn rhedeg ers blynyddoedd, a mae'n boblogaidd pob blwyddyn. Dwi'n meddwl bod bobl yn licio'r ffaith bod nhw'n dysgu'n syth o Gymraeg, yn lle nes I drio dysgu gwers drwy Saesneg, a ti'n gorau cyfeithio o Gymraeg I Saesneg a wedyn I Sbeineg. Ie, mae hwnna'n unigryw mewn ffordd, bod Menter Caerdydd yn cynnig gyda'r pariaeth na trwy gyfrwng y Gymraeg. Sbeineg yn un, fe arall? Mae'n gwrs Popi, efo haf hes. O, lle ddech chi'n gwybod hwnna'n boblogaidd iawn nawr? Great British Bake Off a phethau. Mae hwnna'n dillenwi. Poblogaidd iawn. A ys I gerdded fewn os fercher ac o'n teimlo fel mynd fewn i'r Bake Off. Oedd pawb yn rhedeg y gwmpas. Gwynt hyfryd yma, siŵr, ie. A ddiwedd y dydd gyda'r rhywbeth fel mae'n siŵr, chi mewn dosbarth am 2 awr, ac ar ddiwedd y 2 awr, mae ydych chi rhywbeth i fy'n getre. Mae ydych chi'n getre, nos, ie. Ie, nid eisgen fi gennis yn gweld pawb mynd adre efo caca neu ddwy. Ie. Be arall yn ogystal â'r pob i'r Sbeineg? Mae yna gwrs newydd, cwrs cerameg, efo Eluned Glyn. Mae hi'n ceramegydd reit enwog. Eluned Glyn. Glyn yn mynd i'r dosbarth yn enw, ti'n gweud wedyn, ie. Ond mae hynna, oedd y cwrs gyntaf yn boblogaidd iawn, felly, ie, mae hwnna'n un newydd. A cwrs WordPress, dysgu sydd wedi flogio a sydd wedi greu cynnwys ar gyfer blog. A lle ddechrau bod hwnna'n rhywbeth sydd wedi dod yn ystod y blynyddoedd diwetha? Mae hwnna'n newydd flwyddyn yma, felly doeddwn i'n siŵr yn ystod yn diweithio, ond gath ni dipyn o bobl yn trefnu, felly. Da iawn. A'r cwrs arall, mae'n un arall. Os na gwerthu gitar, achos be sy'n neud gwerthu gitar llynne, gyda Heather Jones, gyda'r Menter Caerdydd, dwy dechreuwyr. Cychwyn eto mis Ionawr, da ni'n gobeithio. Dwi'n rhy hwyr achos dwi nawr yn dechrau mis Hydref, ni'n dueddol o feddwl tymor newydd, mis Medi. Ond rwy'n ti bobl ymuno nawr yn ystod yr wythnos nesaf? Na, ddim rhy hwyr. Wsos dwytha dda'r un cyntaf, felly. Mae'n groeso I chi ymuno pryd bynnag, ond mae'r ail wers heno yma, felly os da chi eisiau trio cwrs ar ôl gweld hyn heddiw, jyst ffoniwch o swyddfa a rhwch eich enw lawr. Yna ddigon o le. Heblaw am y popi. Siwr oedd y gitar, siwr ma'n war y gitar. Wel, dysgus I lot. Oedd yn hyfryd, a cael wedi grwyn fel Heather Jones I ddysgu. Ond na, fi'n gallu chwarae cwpl o garolau nadolig nawr. Felly, na, mae'n bendant, ond fel ti'n gweud, os maen nhw eisiau cysylltu ar Menter, mae'r manylion dyn ni ar y sgrin nawr, a dwi ddim yn rhy hwyr. Na, mae yna gyrsiau newydd yn cychwyn os nesaf, cyrsiau cyngeneddu. Mae yna gwrs I ddechreuwyr efo Emyr Davies a cwrs ymarfer y grefft efo Rhys Iorwerth a Osian Rhys Jones. Waw, dwi'n siŵr bydd hwnna'n boblogaidd. Bydd. Felly, os da chi'n gwybod y dechneg o cyngeneddu, dydw I ddim, ond mae yna groeso chi mynd efo'r dosbarth Rhys Iorwerth a Osian Rhys Jones. Ac yn ogystal â'r dosbarthiadau yma, be arall dy'r Menter I gynnig? Llwyth o bethau. Mae yna bethau I blant drwy gydol y flwyddyn, felly mae yna gynlluniau gofal, gynlluniau bwrlwm, gynlluniau chwaraeon, felly dysgu rygbi a pethau fel yna. Da ni'n cynnal quiz
diwedd pob mis yn ymwch yn di, a da ni'n cynnal bore coffi pob wythnos I ddysgwyr yn ymwch yn di. A da ni newid gyhoeddi dyddiad tafwyl blwyddyn nesaf, sef digwyddiad mwyaf Menter, hwnna ar y 12fed o Orffennaf, felly rhwch yn eich dyddiadur. Gret bod hwnna'n dyn ôl yn eto blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr iawn I ti am ddod eto ni. Croeso. Mae'n bod lyflu gael yr holl hanes. Ie, falle bydd na fwy o aelodau. Dod chi hyn o'n awr wedi clywed yr hysbys yma fan hyn ar Pnawn Da, felly diolch yn fawr ti, Sara. Nes ti oedd, Sara. Ie.